I really appreciate it. Realmente lo aprecio. Nothing special. Nada especial. You do it yourself. Lo haces tú mismo. Please help yourself. Por favor, ayúdate a ti mismo. Please say something. Por favor, di algo. You are so lucky. Eres tan afortunado. Have a nice day. Que tenga un lindo día. Keeps it under wraps. Lo mantiene en secreto. That's absolutely fine. Eso está absolutamente bien. You are so adorable. Tú eres adorable. It's none of my business. No es asunto mío. I feel much better. Me siento mucho mejor. It is none of your business. No es de tu incumbencia. How's your family? ¿Cómo está tu familia? No thanks, I am okay. No gracias, estoy bien. It's very thoughtful for you. Es muy considerado para ti. Don't make noise. No hagas ruido. Listen to your elders. Escucha a tus mayores. It is not true. No es cierto. Thank you. Gracias.